Adakah Anda atau ahli keluarga Anda menghidap darah tinggi? Atau mungkin Anda antara mereka yang mengambil obat darah tinggi setiap hari? Pernahkah Anda terfikir, asalkan sebiji pil kecil itu ditelan setiap hari pada waktu yang ditetapkan, masalah darah tinggi ini kira selesailah? Adakah Anda beranggapan, bila obat sudah dimakan, gaya hidup boleh diteruskan macam biasa? Boleh makan apa sahaja, minum apa sahaja, tiada apa yang perlu dirisaukan. Jika inilah yang ada dalam pikiran Anda, maka video hari ini wajib Anda tonton sampai habis. Karena satu tanggapan yang salah mungkin boleh menyebabkan obat yang Anda makan hilang keberkesanannya, atau lebih teruk lagi, secara diam-diam meletakkan kesehatan Anda di ambang bahaya. Biar saya mulakan dengan satu kisah benar yang berlaku pada jiran saya sendiri. Pak Cik Ali, umurnya 72 tahun ini. Seorang pesakit darah tinggi yang sudah lama. Tempo dia makan obat darah tinggi lagi, lama daripada tempo dia makan suplemen kesehatan. Pak Cik Ali ini seorang yang sangat berdisiplin. Dokter kata makan sekali sehari. Dia tidak akan berani makan 2 kali. Dokter suruh makan waktu pagi, dia tak akan tangguh sampai tengah hari. Dia selalu cakap, tekanan darah ni macam jaga anak. Kena pantau selalu, tak boleh leka. Tetapi, walaupun dia begitu berdisiplin, baru-baru ini berlaku satu insiden yang sangat menakutkan. Hari itu, dia pergi ke pasar pagi untuk membeli barang dapur. Sewaktu hendak melintas jalan, lampu isyarat untuk pejalan kaki baru sahaja bertukar hijau. Sebaik sahaja dia melangkah, tiba-tiba dunianya terasa berpusing ligat. Dia rasa seolah-olah seluruh alam bergoyang, pandangannya menjadi gelap, dan kakinya tiba-tiba lemah longlai. Hampir-hampir dia terduduk di tengah jalan. Mujurlah ada seorang pemuda di sebelahnya yang pantas bertindak. Pemuda itu terus memaut lengannya, menyelamatkan keadaan sebelum perkara buruk berlaku. Pak Cik Ali waktu itu sangat terkejut. Jantungnya berdebar-debar kencang, rasa macam nak terkeluar dari dada. Habis badannya berpeluh sejuk. Dia tak faham kenapa walaupun setiap hari dia makan obat tanpa culas, bacaan pada mesin tekanan darah pun nampak stabil, tetapi dia masih mengalami detik cemas begini. Adakah obat yang dimakannya itu betul atau salah? Jika terus diamalkan untuk jangka masa panjang, adakah ia benar-benar menyambung nyawa? Atau sebenarnya sedang menanam bom jangka? Persoalan yang bermain di pikiran Pak Cik Ali ini, saya percaya bukan hanya dialami olehnya seorang. Di kalangan jutaan pesakit darah tinggi yang bergantung pada obat, terlalu ramai yang seperti beliau, hanya tahu separuh jalan. Mereka pikir dengan makan obat, semuanya akan beres. Tetapi mereka memekakkan telinga terhadap pelbagai isyarat amaran yang diberikan oleh tubuh. Lebih-lebih lagi, mereka tidak sadar bahwa setengah makanan dalam hidangan harian kita secara senyap-senyap sedang mensabotaj dan melenyapkan kesan obat yang Anda telan. Hari ini, kita akan kupas isu ini secara mendalam. Jika Anda atau keluarga Anda juga mengambil obat darah tinggi, sila pastikan Anda menonton video ini sehingga tamat. Kami akan terangkan secara terperinci. Apabila badan menunjukkan 3 keadaan ini, ia adalah siren kecemasan yang melibatkan nyawa. Anda mesti berhenti mengambil obat dan segera mendapatkan rawatan. Pada masa yang sama, dokter juga berulang kali menasihatkan, ada 4 jenis makanan yang sebaiknya dikurangkan atau dielakkan. Jika tidak, tekanan darah Anda mungkin bukan turun, sebaliknya naik pula. Sebelum kita mulakan, jika Anda benar-benar mengambil berat tentang kesehatan diri dan keluarga, sila klik butang subscribe di bawah dan aktifkan notifikasi. Dengan cara ini, Anda tidak akan terlepas perkongsian ilmu kesehatan yang praktikal di masa hadapan. Di sini, kami hanya mendedahkan kebenaran kesehatan yang jarang sekali media arus perdana beritahu Anda secara jujur. Jika Anda suka dengan kandungan kami, sila type 1 di ruangan komen. Ini adalah sokongan paling bermakna untuk kami terus berkarya. Jika Anda atau keluarga Anda sedang menghadapi masalah berkaitan, Anda juga dialu-alukan untuk meninggalkan komen di bawah. Saya akan coba sedaya upaya untuk menjawabnya. Baiklah, mari kita mulakan topik hari ini. Pertama sekali, kita perlu betulkan mentaliti kita. Hipertensi atau darah tinggi adalah penyakit kronik. Buat masa ini, di seluruh dunia belum ada obat ajaib yang mampu menyembuhkannya sepenuhnya. Oleh itu, pengambilan obat anti-hipertensi untuk mengawal gejala adalah kaedah paling utama untuk mencegah akibat yang lebih serius seperti serangan jantung atau stroke. Dari sudut ini, obat darah tinggi
adalah kawan baik yang kita perlukan. Tetapi, orang tua-tua pernah berpesan, setiap ubat ada kesannya. Ubat darah tinggi juga ada perangainya sendiri, yaitu kesan sampingan. Kita tidak boleh menolaknya hanya karena ada kesan sampingan. Sebaliknya, kita perlu memahaminya dan belajar untuk hidup bersama dengannya secara harmoni. Dalam amalan klinikal, terdapat beberapa kelas utama obat darah tinggi dan setiap satunya mempunyai kesan sampingan yang berbeda. Kelas pertama, obat penghalang saluran kalsium, calcium channel blockers. Contoh obat: nifedipine, amlodipine, velodipine. Kebanyakan nama obat yang berakhir dengan dipine tergolong dalam kelas ini. Obat jenis ini bertindak seperti polis trafik dalam badan kita. Ia akan melebarkan saluran darah yang telah menjadi sempit akibat stres, membolehkan aliran darah yang umpama trafik kendaraan bergerak lancar, lantas menurunkan tekanan. Kesan sampingannya, apabila jalan dilebarkan dan aliran darah menjadi laju, kesan paling ketara adalah sakit kepala, dan muka menjadi merah serta panas. Ramai orang akan rasa kepala sedikit berdenyut dan pipi menjadi kemerah-merahan seolah-olah baru lepas minum arak. Data klinikal menunjukkan sehingga 20,30% pesakit yang mengambil obat ini mengalami reaksi sedemikian. Selain itu, selepas saluran darah mengembang, dindingnya menjadi lebih telap, menyebabkan cecair badan mudah bocor ke dalam tisu. Sebab itulah ada setengah orang mengalami bengkak pada buku lali atau betis. Bila ditekan dengan jari, ia akan meninggalkan lekuk. Sebilangan kecil pula mungkin mengalami gusi bengkak. Untuk mengatasi pengembangan saluran darah yang mendadak, jantung mungkin terpaksa bekerja lebih massa, menyebabkan degupan jantung refleks menjadi lebih laju, atau apa yang kita kenali sebagai palpitasi. Kelas kedua, obat parenchyma ACE, ACE inhibitors. Contoh obat: captopril, enalapril, ramipril. Kebanyakan nama yang berakhir dengan pril adalah dari kelas ini. Obat ini bertindak seperti penyekat mesej. Ia secara khusus menghalang penghasilan sejenis mesej jahat yang menyebabkan saluran darah mengecut, yaitu angiotensin II. Dengan itu, saluran darah kekal dalam keadaan relaks. Kesan sampingannya, batuk kering yang degil dan menggelitik. Batuk jenis ini sangat menyeksakan. Terasa seperti ada bulu halus yang sentiasa menggeletek di kerongkong, sangat gatal tetapi tiada kahak yang keluar. Keadaan ini menjadi lebih teruk pada waktu malam, apabila berbaring. Selalunya batuk sehingga tidak boleh tidur, dan ahli keluarga pun turut risau, menyangka ada masalah paru-paru. Statistik menunjukkan kira-kira 10% hingga 30% pesakit mengalami masalah ini. Selain itu, ia juga mempunyai risiko tersembunyi, yaitu boleh menyebabkan paras kalium dalam darah menjadi tinggi hiperkalemia. Ia mengurangkan penyingkiran kalium. Jika pesakit mempunyai masalah buah pinggang atau sedang mengambil suplemen kalium, paras kalium dalam darah mudah menjadi berlebihan, dan ini sangat berbahaya. Kelas ketiga, obat diuretik, obat air. Contoh obat: hydrochlorothiazide, HCT, indapamide, furosemide. Obat jenis ini berfungsi seperti pam air badan. Ia merangsang buah pinggang untuk menyingkirkan lebihan garam, natrium, dan air. Seterusnya mengurangkan isi padu darah untuk mencapai matlamat penurunan tekanan. Ia sangat sesuai untuk pesakit hipertensi sensitif garam dan warga emas. Kesan sampingannya, kadang-kadang ia bertindak terlalu kuat. Tanpa mengira baik atau buruk, ia turut menyingkirkan elektrolit penting yang diperlukan oleh badan. Kesan paling biasa ialah paras kalium rendah hipokalemia. Apabila badan kekurangan kalium, seseorang akan rasa lesu, otot lemah dan tidak bermaya, seolah-olah tenaga telah disedut keluar. Dalam kalangan pesakit jangka panjang, kadar kejadian hipokalemia boleh mencapai 10% hingga 20%. Bagi jantung, kekurangan kalium adalah masalah besar. Pada masa yang sama, obat ini juga boleh secara senyap-senyap meningkatkan paras gula dan asid urik dalam darah, yang pastinya memburukkan keadaan bagi pesakit diabetes atau gout. Kelas keempat, obat penghalang beta, beta blockers. Contoh obat: metoprolol, bisoprolol, propranolol. Kebanyakan nama berakhir dengan lol. Obat ini bertindak seperti pengatur rentak jantung. Ia bertindak terus pada jantung, menenangkan jantung yang terlalu teruja dan berdegup terlalu laju, dengan memperlahankan kadar degupan
dan mengurangkan penggunaan oksigen oleh otot jantung, lantas menurunkan tekanan darah. Kesan sampingannya, karena ia memperlahankan jantung. Kesan sampingan yang paling biasa ialah kadar denyutan jantung yang perlahan bradikardia dan rasa letih. Ramai orang akan rasa tidak bertenaga sepanjang hari, oleh karena ia melambatkan peredaran darah. Sesetengah orang akan merasa hujung jari tangan dan kaki menjadi sejuk. Ia juga mungkin menjejaskan metabolisme gula dan lemak. Tetapi, perkara yang paling penting ialah ia mempunyai kesan lantunan, rebound effect, yang menakutkan jika dihentikan secara tiba-tiba. Jangan sesekali berhenti mengambilnya sendiri. Sebaik saja dihentikan secara mendadak. Fungsi jantung yang telah disekat akan melantun balas dendam, menyebabkan tekanan darah melonjak naik, angina, sakit dada, menjadi lebih teruk, malah boleh mencetuskan serangan jantung akut. Akibatnya sangat parah. Oleh itu, memahami kesan sampingan ini bukan untuk menakutkan Anda, tetapi untuk membolehkan Anda mengambil obat dengan lebih bijak di bawah bimbingan dokter. Apabila timbul masalah, Anda dapat mengesannya dengan segera dan menanganinya dengan tenang. Jadi, sebelum memilih obat, pastikan Anda berbincang sepenuhnya dengan dokter tentang keadaan kesehatan Anda. Biarkan dokter memilih obat yang paling sesuai untuk Anda. Jika Anda mengalami sebarang ketidakselesaan semasa mengambil obat, maklumkan kepada dokter dengan segera. Jangan sesekali menahannya sendirian. Jika kesan sampingan ini ibarat perangai kecil obat darah tinggi, maka 3 keadaan berikut adalah siren kecemasan tahap 1 yang dikeluarkan oleh badan Anda. Ia adalah isyarat SOS yang melibatkan nyawa. Sebaik saja ia berlaku, jangan teragak-agak, hentikan pengambilan obat serta-merta, dan dapatkan bantuan perubatan secepat mungkin. Siren kecemasan pertama, sesak dada teruk, jantung berdebar kuat, keletihan melampau, isyarat blackout jantung. Anda mungkin merasa jantung tidak lagi berdegup dengan irama duk, dak, yang normal. Sebaliknya menjadi tidak teratur atau berdegup kencang, seperti kuda berlari. Pada masa yang sama, dada terasa seperti dihempap batu besar, sukar untuk bernafas. Berjalan di atas permukaan rata pun terasa seperti mendaki bukit. Anggota badan menjadi lemah longlai, malah untuk memegang sepasang sudu garfu pun tidak berdaya. Punca paling berbahaya di sebalik ini selalunya adalah hipokalemia. Paras kalium terlalu rendah yang teruk. Apabila obat seperti diuretik menyebabkan kepekatan kalium dalam darah jatuh ke tahap yang sangat rendah, sel-sel otot jantung yang bertanggung jawab untuk degupan akan mogok karena kehabisan tenaga. Ia tidak dapat mengecut dan mengendur secara normal, lantas mencetuskan pelbagai jenis aritmia degupan jantung tidak teratur, yang serius, malah boleh menyebabkan jantung berhenti berdegup. Tindakan: hentikan semua obat darah tinggi dengan serta-merta. Jika masih sedar, minta ahli keluarga membawa Anda ke unit kecemasan hospital terdekat. Jika keadaan serius, jangan teragak-agak untuk menelepon ambulans. Anda perlu segera memeriksa paras kalium dan ECG, serta mendapatkan rawatan penambahan kalium intravena secara profesional. Siren kecemasan kedua, batuk kering berterusan yang tidak tertahan, jeritan saluran pernafasan. Batuk ini bukan lagi sekadar ketidakselesaan biasa, tetapi satu penyiksaan. Anda mungkin terpaksa menahan malu dalam mesyuarat penting karena batuk yang tidak dapat dikawal. Anda mungkin terjaga di tengah malam karena tekak yang gatal melampau dan tidak dapat tidur semula. Batuk yang berterusan ini boleh menyebabkan suara menjadi serak, sakit dada, malah membuatkan keluarga salah faham menyangka Anda menghidap penyakit paru-paru yang serius. Ini hampir pasti disebabkan oleh pengumpulan obat jenis perencat AC, pril di dalam badan Anda, yang mencetuskan batuk akibat bradykinin yang tidak dapat ditoleransi. Apabila batuk telah menjejaskan kualiti tidur, kerja, dan sosial Anda, ia bukan lagi kesan sampingan yang boleh diterima, tetapi masalah perubatan yang mesti ditangani. Tindakan: segera berjumpa dokter semula. Terangkan secara terperinci tentang kekerapan dan tahap keterukan batuk Anda, serta kesannya terhadap kehidupan seharian. Dokter akan menukar obat Anda kepada obat jenis ARB, sartan, yang mempunyai mekanisme tindakan serupa, tetapi sangat jarang menyebabkan batuk. Masalah ini biasanya akan reda dalam masa 1 hingga 2 minggu selepas pertukaran obat. Siren kecemasan ketiga, pening kepala berulang, pandangan gelap, malah pengsan, isyarat otak kekurangan darah.
Sama seperti pengalaman Pak Cik Ali, Anda mungkin tiba-tiba merasa dunia berpusing dan pandangan menjadi gelap ketika bangun dari katil, berdiri dari sofa, atau bahkan hanya menoleh. Anda perlu segera berpaut pada dinding atau perabot untuk kekal stabil. Ini bukan pening biasa, tetapi manifestasi tipikal hipotensi ortostatik tekanan darah rendah apabila menukar posisi. Dalam case yang teruk, ia boleh menyebabkan kehilangan kesadaran atau pengsan. Ini adalah isyarat bahaya, bahwa tekanan darah Anda telah turun terlalu rendah. Mungkin disebabkan oleh dos obat yang terlalu tinggi, gabungan beberapa jenis obat yang terlalu kuat, atau dehidrasi. Apabila tekanan darah jatuh mendadak, aliran darah ke otak berkurangan secara serta-merta, menyebabkan otak mengeluarkan isyarat amaran karena kekurangan darah dan oksigen. Bagi warga emas, jatuh akibat pengsan karena tekanan darah rendah sangat mudah menyebabkan kepatahan tulang atau pendarahan dalaman di kepala yang boleh membawa maut. Tindakan: sebaik saja keadaan ini berlaku, segera tundukkan kepala, baring, dan angkat kaki lebih tinggi daripada paras kepala untuk meningkatkan aliran darah ke otak secepat mungkin. Hentikan pengambilan obat darah tinggi buat sementara waktu dan segera ke hospital untuk menyesuaikan pelan rawatan. Dokter perlu menilai semula tahap tekanan darah Anda untuk mencari dos yang selamat, cukup efektif untuk menurunkan tekanan tanpa menyebabkan hipotensi. Selepas bercakap tentang obat, mari kita beralih kepada soal makan. Seringkali bukan obat yang tidak berkesan, tetapi makanan yang kita makan secara diam-diam bergaduh dengan obat menyebabkan kesannya sia-sia. Bagi mereka yang mengambil obat darah tinggi jangka panjang, sila berhati-hati dengan 4 jenis makanan ini. Mereka adalah batu penghalang dalam perjalanan mengawal tekanan darah Anda. Makanan pertama, susu dan semua produk tenusu. Salah paham umum, susu kaya dengan nutrien, baik untuk kesehatan, mesti diminum setiap hari. Kebenaran, susu memang baik, tetapi ia tidak serasi dengan obat darah tinggi. Pertama, ia akan menyalut obat. Protein dan kalsium dalam susu akan membentuk satu lapisan pelindung yang tebal pada permukaan pil obat, seolah-olah memakaikan baju kalis pada obat tersebut. Ini akan menghalang obat daripada larut dan diserap dengan baik di dalam perut dan usus, menyebabkan kesannya berkurangan. Kedua, ia mengandungi bahan yang boleh meningkatkan tekanan. Produk tenusu mengandungi tiramine, yang tidak dapat diuraikan secara normal di bawah tindakan sesetengah obat darah tinggi seperti perencat MAO, menyebabkannya terkumpul di dalam badan. Ini sebaliknya akan merangsang saluran darah untuk mengecut dan menyebabkan tekanan darah naik secara tidak normal. Penyelesaian: jarakan massa. Pastikan Anda menjarakan waktu pengambilan obat dengan waktu minum susu, yogurt, atau makan keju, dan sebarang produk tenusu sekurang-kurangnya 1 hingga 2 jam. Biarkan obat diserap oleh badan terlebih dahulu, barulah Anda mengambil nutrisi tambahan dengan tenang. Makanan kedua, alkohol. Salah faham umum. Minum sedikit alkohol boleh melebarkan saluran darah, baik untuk kesehatan jantung. Kebenaran, ini adalah mitos yang paling meluas dan paling berbahaya. Alkohol membawa 100 keburukan, dan tiada satu pun kebaikan untuk pesakit darah tinggi. Ia menyebabkan turun naik tekanan darah yang mendadak. Sejurus selepas diminum, alkohol akan melebarkan saluran darah periferi untuk seketika, mencipta ilusi tekanan darah menurun. Tetapi beberapa jam kemudian, apabila alkohol dimetabolismekan, saluran darah akan mengecut secara balas dendam, degupan jantung menjadi laju, dan tekanan darah akan melantun naik lebih tinggi daripada sebelum minum. Turun naik tekanan darah seperti menaiki roller coaster ini sangat berbahaya kepada saluran darah yang rapuh. Lebih-lebih lagi, alkohol akan memburukkan lagi kesan sampingan obat seperti pening dan mengantuk, yang mudah menyebabkan kemalangan. Penyelesaian: tidak menyentuhnya langsung adalah satu-satunya pilihan yang selamat. Demi keselamatan nyawa Anda, sila tinggalkan alkohol sepenuhnya. Makanan ketiga, minuman berkafein. Salah paham umum. Kalau mengantuk, minum secawan kopi pekat atau teh tarik untuk segarkan badan. Tiada masalah. Kebenaran, kafein adalah perangsang sistem saraf pusat. Fungsinya adalah untuk merangsang sistem saraf simpatetik Anda, yang secara langsung menyebabkan jantung berdegup lebih laju, saluran darah mengecut,
dan tekanan darah meningkat dengan ketara dalam masa yang singkat. Kesan ini akan meneutralkan sepenuhnya usaha ubat darah tinggi Anda, menyebabkan tekanan darah berfluktuasi tanpa kawalan. Gangguan ini paling ketara jika diminum dalam tempo 1 hingga 2 jam selepas makan obat, yaitu ketika kepekatan obat berada pada tahap tertinggi. Penyelesaian, coba elakkan. Jika benar-benar ingin minum, pikir 3 kali. Pertama, jangan minum yang pekat, pilih teh nipis atau americano. Kedua, kawal kuantiti, maksimum 1 cawan sehari. Ketiga, pilih waktu yang sesuai. Jarakkan sekurang-kurangnya 2 jam dari waktu makan obat, dan sebaiknya minum pada waktu pagi apabila tekanan darah lebih stabil. Makanan keempat, makanan tinggi garam. Salah faham umum. Saya makan tak masin, masak pun letak secubit garam sahaja. Kebenaran, apa yang Anda anggap kurang masin mungkin hanya pada anggapan Anda. Garam yang sebenar ialah natrium, dan natrium adalah pembunuh tersembunyi dalam pelbagai makanan yang diproses. Ia bertindak seperti span penyerap air yang kuat. Setiap kali Anda makan lebih banyak natrium, ia akan mengunci lebih banyak air di dalam saluran darah Anda, menyebabkan jumlah isi padu darah Anda meningkat dengan banyak. Apabila isi padu air dalam sungai saluran darah Anda melimpah, tidakkah tekanan pada dinding sungai dinding saluran darah akan meningkat? Diet tinggi garam secara langsung akan melawan kesan semua jenis obat darah tinggi, menyebabkan keberkesanannya berkurangan, malah mungkin tidak berkesan langsung. Penyelesaian, lancarkan perang mengurangkan garam secara menyeluruh. Bukan saja balang garam di dapur yang perlu dikawal, tetapi Anda juga perlu belajar mengenali dan menolak gergasi garam yang lain. Ikan masin, telur masin, belacan, budu, daging salai, sausage, mie segera dan perencahnya, krepek, sos tomato, mayonis, kicap, dan sos tiram. Jadikan amalan untuk membaca label fakta nutrisi pada bungkusan makanan dan periksa kandungan natriumnya. Ini adalah kemahiran penting untuk menjaga tekanan darah Anda. Baiklah, kawan-kawan. Hari ini kita telah berbincang panjang lebar tentang obat darah tinggi. Di akhir video ini, mari kita buat satu ringkasan yang jelas dan mudah diingat. Semoga ilmu penting ini dapat menjadi panduan yang menenangkan Anda dalam perjalanan mengawal tekanan darah di masa hadapan. Pertama, kita mesti ingat 3 tanda amaran merah dari badan. Amaran 1, blackout jantung. Mengalami sesak dada yang teruk, jantung berdebar kuat, dan keletihan melampau. Ini selalunya tanda hipokalemia kalium rendah, yang teruk. Mesti hentikan obat dan segera ke hospital. Amaran 2, jeritan pernafasan. Batu kering berterusan yang tidak tertahan siang dan malam. Ini kemungkinan besar adalah reaksi kuat terhadap obat jenis perencat Aspril. Perlu segera berjumpa dokter untuk menukar obat. Amaran 3, otak kekurangan darah. Pening kepala berulang, pandangan gelap, atau pengsan, terutamanya ketika menukar posisi. Ini adalah isyarat bahaya tekanan darah terlalu rendah. Juga perlu hentikan obat dan dapatkan nasihat dokter untuk mengubah suai rawatan. Kedua, kita mesti sentiasa waspada terhadap 4 jenis makanan pencuri kesan obat. Makanan 1, susu dan produk tenusu. Ingat, bukan tidak boleh makan, tetapi mesti dijarakkan dari waktu pengambilan obat, sekurang-kurangnya 1 jam. Makanan 2, semua minuman beralkohol. Bagi pesakit darah tinggi, ia membawa 100 keburukan. Pilihan terbaik adalah tidak menyentuhnya langsung. Makanan 3, teh, pekat, dan kopi. Ia adalah perangsang saraf yang akan mengganggu tekanan darah. Jarakkan pengambilan sekurang-kurangnya 2 jam dari obat, dan jangan minum yang terlalu pekat. Makanan 4, makanan tinggi garam. Ini bukan sahaja garam di dapur, tetapi juga termasuk ikan masin, makanan diproses, dan pelbagai jenis sos. Mereka adalah musuh terbesar obat darah tinggi. Darah tinggi bukanlah seperti demam atau selesema yang boleh sembuh selepas makan obat beberapa hari. Ia lebih kepada seorang rakan yang perlu kita hidup bersama seumur hidup secara harmoni. Dan obat darah tinggi adalah alat terpenting untuk kita mengekalkan hubungan harmoni ini. Tolong jangan anggap ia sebagai insuransi yang menyelesaikan segala-galanya. Ia memerlukan kita menjaganya dengan teliti dan bekerja sama dengannya secara bijak. Jadikan diri Anda sebagai panglima tertinggi kesehatan Anda sendiri.
Kehidupan harian Anda adalah satu peperangan demi kesehatan. Dokter adalah penasihat strategik Anda yang memberikan nasihat profesional. Obat adalah senjata utama Anda. Tetapi bagaimana untuk menyusun strategi, menguruskan sumber, dan mengelakkan perangkap? Semuanya memerlukan keputusan daripada Anda sendiri. Oleh itu, saya merayu kepada Anda. Pertama, jadilah pesakit yang proaktif dan berilmu. Ambil inisiatif untuk memahami badan Anda, obat yang Anda ambil, dan semua perkara yang kita bincangkan hari ini. Ilmu adalah kekuatan Anda untuk mengatasi ketakutan dan menghadapi segala cabaran dengan tenang. Kedua, jadilah pesakit yang komunikatif. Anggap dokter Anda sebagai rakan seperjuangan yang paling dipercayai. Jangan takut untuk bertanya, dan jangan sembunyikan sebarang ketidakselesaan atau keraguan. Semakin jelas penerangan Anda, semakin tepat plan rawatan yang diberikan oleh dokter. Ketiga, jadilah pesakit yang berdisiplin. Jalan untuk menguruskan tekanan darah adalah satu perjuangan dengan tabiat diri sendiri. Setiap kali Anda menolak godaan makanan lazat, setiap kali Anda melawan rasa malas untuk keluar berjalan, setiap kali Anda menenangkan kemarahan dengan hati yang damai, Anda sedang mengumpul aset paling berharga untuk kesehatan dan umur panjang Anda di masa hadapan. Jalan ini mungkin panjang, tetapi Anda tidak keseorangan. Setiap usaha yang Anda lakukan bukan sahaja satu tanggung jawab terhadap nyawa Anda sendiri, tetapi juga satu janji yang paling hangat dan bermakna kepada setiap ahli keluarga yang menyayangi Anda. Semoga Anda dapat memegang senjata ilmu pengetahuan dengan keberanian dan ketenangan di hati untuk memenangi peperangan hidup ini dengan cemerlang. Nikmatilah kesehatan, nikmatilah kehidupan. Kita jumpa lagi di video akan datang.